Lungdam ei le, tuni tak in ah siapa in ah hun hong zang ding in ah, aman in ah ama phawk bangbang in ah hun hong zang ni ahih manin lungdam peuhmah hang in ah, eite tha hong pia ding in ah, maitang thak mu i ciang in ah angtang peuhmah hang. Tu in ah i hunte ama tungah a pia pah ni, aman hong deih tantan hong zang ding hi. Lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei, vekpi tungah lungdam ei. Pu Khual tawh bel amah ka kitheih zawh sawt ci mai leng. Amah a Zoom tung, video tung khawng, video ka le Facebook ka le mu zel in ah. Dong maina bel aman pen mi khempeuh pen lungnuamsak ahih ciangah maina pah e. Maina kiho in ah, tua aman zong khatvei zong kei khawng nih vei khawng zaih ta maw. Interview khatvei bawl ta. Te, a mo, khatvei bel Teizang kam hata khat hong zaih, nih vei khawng zaih ta e maw. Hi na. Ken dong, a Pu Khual a pen thupi ka sak pen, tua Zomi ki-uapna a cih pen, a ki-uapna i a khiatna pen, a ki-uap cih pen ko zong pen uap cih khawng a min zong kizang hi maw, ko zong zang. Sizang Tedim, a min khempeuh uap cih pen a kizang hi napi na. A khiatna taktak pen thuk mahmah hi cih pen mu kha pen maw. Bang hang cih leh khual le hi lo, van le hi lo, lainat le hi lo. Uap cih pen ompih ngiat. Ahih kei leh akneu te a tate uap dan a maw taw. A ngal le sa dalpih hi mawk e maw. Uap i khiatna bangbang kei mah ka muh ciang a, ompih panpih pan, pangkhawm cih dan a mu ka hih ciang a. A Zolai a dong a dang om tuan lo, Mang lai khawng, Kawl lai khawng, hih sang thuk zaw om tuan lo. Pasian ompihna cih zah dong a, maw taw, the presence of God cih dan a. Ki-omkhopna, ki-uapna cih pen kilangdona om lo, i tate nu le pan uap dan. Tua akneute mu in a nek ding ciang a, a nu, a khan nuai a, a tate a koih dan a, a uap dan maw taw. Tua dan khansa in a, oh, hih pen kammal thuk mahmah le upmawh lopi a khiat ding na, khiat ding haksa mahmah khat na hi mawk in a, thupi sa mahmah e kei zong maw taw. Tua han mah, oh, hih ki-uapna pen bel kammal hoih khat le nasep hoih khat ahih man a, kei zong huh ning ei, kei zong kha sim no tu 20 na piakte pa zong pauan ning ei. A kul zong, dena ka cih dan mah zum zong lei ning ei, cih pen kei khensatna hi maw taw. Ina tuni bang pen tuni a mun tuamtuam pan a, Singapore pan hi ka le, bangkhem pan, Malaysia pan, tua khit ciang dena cih India lam khawng zong om, maw taw, Sen ngam zong om, ya, ki-om kawikawi ina. Tua khawng ka muh ciang thupi sa ing, international, Zomi International ki-uapna hi mawk lo hiam cin maw taw ngaihsun ina thupi sa in. Tua khit ciang ina tuni pen ka lungsim suah a suak pen tampi om ina. Tua sungah kong gen nop pen bang hiam cih leh, Pasian in pen kei thu gen ding ciang kei bang pen, ka siang gente, kei zong pen leitung na a sem lua, leitung la a sem, sai zong bawl ngei, Tedim thuk lai ah ka zite khua zong bawl ngei, tua khit teh Tedim ah zong Pa Bawi te inn nuai ah bawl ngei, Pa Lang Lian Nang te inn ah bawl ngei, Tahan Kawlpi, Tahan ah zong maw taw, antang puai zong bawl ngei, Tahan di sungah zong zi zuak ngei, tua khit ciang a Yangon ah zong busu zi ah sai nei ina, Zo vante maw taw zuak ngei, Zo ngam pan a piang a khuaitui a kenba le a na khempeuh, sipuai zong a uk khat, bawng zong cing ngei, sia zong khawi ngei, ak zong khawi ngei, kei zong khawi ngei, ci dan ka nasep tam mahmah. Ka uk zong tam mahmah, bawlung zong suih ngei, la zong sa ngei, music group zong thong ngei, maw taw. I tangval lai beh ut khempeuh a kisem hi mawk. Lap zong ut maw taw. Lap zong Pu Khual te pawl lap bang kidem ding ci bang a nap lai kei ve, kei bang 60 pha khin ka yang a maw, Pu Khual bang a nap lai kei ve. Kidem te tak leng bang tam maw ci maw taw. Ina, ka video khawng tua ka lapna khawng om e maw. Kum 30 khit khawng te Pasian thu lam a kipai pan ina, la haksa teuteu veve maw, la sang khawng kah pan, leitung buai, BA man khit ciang a, M.Div kah to, to ke D.Min kah to, hi lam zong sang kah ina. Pasian hehpihna tawh kum 8 le lang khawng bang sang na kah in ah, kum 10 val bang Lai Thiangtho sang sia na sem in Yangon ah maw. Sia Thang Note Faith Bible Training ah sem, GTP ah mission pai ding teng tentan pia, kum 3 Sia Sengte kiang ci bang na. A Lai Thiangtho sang sia sep kawm le gupna thugen zong lunglut leuleu. A ka ut tam lo kei ciang gupna thugen zong pen a laibu, gupna thu koi ci holim ding ci laibu bawl in ah, mi 700 bang hong kah in ah, a laibu hong kah teng bek pia ding ci dan mah tawh. Gupna thugen zong seh uan sa, a Lai Thiangtho hilhcian zong seh uan sa, en ah, kei ut pen tampi a ni na. A zong na tuni pen ka gen dok pen, Lai Thiangtho suak kei ciang a pen, a pawlkhat pen, a Pasian thu, leitung thu pen khen pia khen in, kei bang tam kikhen, Lai Thiangtho in Pasian in zong, a Pasian pen Pasian thu hi, hi le pen leitung thu hi, hi pen kha lam hi, hi pen taksa thu hi, hi pen lungsim lam hi, ci khen khol lo hi. Pasian in mi hong bawl nai bang pen, eima lim le mel sun in mi bawl ni na. Leitung ah, mah tawh. A bokvak ngasa, a bokvakte tungah, a leng vasate tungah, tui le ngasate tungah ukna neisak ni, leitung khempeuh ukna neisak ni cin. Kha thu pa vet lo ve, leitung mahmah uk ding ci mawk ve. Halleluiah. A leitung uk ding a hong koih, a leitung ama bawlsa, a leitung a pen kumpi ding a hong koih mawk. Na, ama, na khempeuh pen pawlkhat in, no Pasian thu gente leitung thu bek gen, a leitung thu tawh, a kha thu tawh, a Kha Siangtho tawh, a lungsim thu tawh pen a kingawm e. I sungah om khin e, bia om khin e ciang a. Hih pen leitung thu hi e, hih pen kha thu hi e, hih pen lungsim thu hi e, hih pen sum le pai vai hi e, hih pen sipuai hi e, ci kikhen thei lo. A vekpi hi a kingawm a, hong koihsak ni maw hi maw. Na, kei bang pen, ka video bang pen, amah, holistic salvation media ci kha. Holistic ci a long sung, ko sek wei ngen, lungsim zong, kha zong, pumpi zong, vekpi pa ding. Pumpi khanto zong, cidamna zong thupi e. Mah tawh. Lungsim dam ding, lungsim cidam ding thupi e. I kha vantung tung ding zong thupi e. A tawi ding pen thupi khawm hi a ci kha. Tua mah lungsim kha pumpi suahtak nading, gupna ngah nading. Tua kei media min bang pen TCN, Holistic Salvation Media ci kha maw. TCN pen kei min hi na, Thang Cin Nang. Thang Cin Nang, long sung ke tin chin media ci kha na. Seh uan sa khin mai. Min thu zong seh uan sa. Lungsim zong seh uan sa in. Kha thu zong seh uan sa in mah tawh. A Pasian in zong tua teng mah. Tua teng mah. A Lai Siangtho en tak leng a vekpi a pa hi. Na e khen khen hang maw pa khin. Tua e man na. Lai Siangtho sungah kei ciang a tua Piancil sung bang a mi hong bawl khit ciang a Pasian in, khatna pen pung un a khang un a ci mah. Pung ding khang ding, leitung kizelh un ci mah. Mun khempeuh tung un, mun khempeuh om un. Tuipi sung zong, mual tung zong mah tawh, tuikulh tung zong, sen khawng zong mah tawh, sen tung tai kan dan a zong om un. Kizelh un a, leitung pen zo un ci lai ve maw. Lei un. Naing cah law ci leitung pen ei puak ding dan hi lo. Zawhsa khen nuai hong koihsak hi tawh. Halleluiah. Leitung pen Pasian in zawh ding deih hi. Zawh ding, leitung pen zo kingkeng ding, i khen nuai a koih ding Pasian deih hi ci pen ken mu kha. Ayang, zo ci pen bel a Mang lai a pen overcome hi lo na subdue ci se mah tawh. Zo ci pen subdue ci pen om mawkmawk a zo hi lo. A kul leng sim ding, a kul leng do ding, a kul leng nang ding, a kul leng mah tawh. Bangci ding maw, dal ding. Om mawkmawk tawh bel leitung bel kizo lo hi. Lai Siangtho sungah Satan pen humpinelkai bang kua man hong en ai man na mah tawh. Na kingun cih dan mah. A tawntung a ngal khin hi maw leitung a pen. Satan pen i ngal ding hong koihsak. Tua khit i ci le sa zong i ngal khat hi. I pianthak khit ciang i kha pen kikhel a hiang a, i sungah kha kikhel a hiang a, i ci le sa le, Kawlten zati ci khat mah tawh, a leitung vai ci khat om lai. A leitung vai le i ci le sa pen i zawh kei leh zum i tut ding baih lo, Pasian thu Lai Siangtho i sim ding baih lo, hong khak pen a Satan hi ta kei leh i mut nang tawh, i tawl tawh, i lungnop lo tawh, mi, i bangte, mi hong pauna hi hong, i tawlna hi hong, pute tawh Senpi long lai vai tampi mah tawh leitung vai tampi om mawk e maw. Tua pen Kawlten a tui ta zati maw tawh i ci le sa hi lai mawk e ciang a. Ina i ci le sa mahmah zong pen a kha tawh kilem pha lo hi mawk e maw. Kha tawh kilem pha lo. Kua pen a thukhen diam ci leh i pumpi a thukhen mi pen lungsim hi mawk. I lungsim in a khensatna le zum tu zo. I lungsim i khensatna den pai zo. I lungsim in tutna i khensatna le ya ciang lo kisim lo thu kigen zo hi pan. Ina i pumpi pen bel lei pan pai mana lei hi mawk en mana lei vai teng kin mahmah mah tawh. Lei vai teng, lei tung vai teng. Kei bang bawlung le kin, lasak le kin. Leitung vai sum zon pai zon zong kin. Tua dan hi leitung pen bel. A dana ci mahmah ei le ei zong haksa ina a. A dana ka ci mah banga i nuntakna pen kei muhna pen nambat khat pen Pasian in pen ei pen mi mawkmawk ding bawl hi lo. Mi mawkmawk ding bawl hi lo. Na pian ma pek a na nuntak zia ding a vak kik ka gel khin ci. Salan 139 sungah na nu sungah na om lai-in khong khui tuah lai-in kum bangah nungta ding, bang sem ding, bang bawl ding a vak piak ka ngaihsut sa hi ci mawk. No anin kong ngaihsut sa pen 139 sungah gunval a seh nial la in tam hi ci. Nang kong gelsaknate, nang a ding ka gelsaknate a sia om lo hi ci mawk hi. Gunval a seh nial la ci leng tam mahmah lo le seh nial khut khat pen tu sawm hang pha ding ci leng maw. Pasian in pen ei pen pen mi mawkmawk hang bawl hi. Ngaihsutna tampi tak tawh kum bang a nungta ding, koici nuntak ding cih nangawn hong gel khit sa hi tawh mawk. I nu sung pana na kum pha ding nangawn ka ciangtan hi ci mawk. Na kei bang pen US tung ding ci pen khat bek ngel ngei lo, u zong u lo Kawlgam zong a. Keima khom tak a dang sang sia sem ka lawmnu le van zuak thei Kawlgam a zong pen nuamsa lele maw siang ngel. So takada bo chu ri khong a sai nei, tawngbaw ta si ta zong nei, company zong nei. Na Zogam pana a piang Zogamte i Chin tama i bukpi neihsa, bo chu zi sai ka le, sui bung ta sai ka le, tong se talan inn khan thum mang pen kei khut sung om pen kipia mawk. Bang hiam cih leh a zi puai daw hi a pi ne a sin ah hong kizang hi mawk in nop mahmah lele, kha khat dong i van zawh ting li bang kingah kimet lele maw. Eng hi la pai ding cih khong kingah i sun Pasian gelna om ai ciang a, a hun a tun teh ka tapa pai. Ka tapa na UN na lei ngei bangbang te, lam UN lam pai ni ci mawk in. Ei Senpi mahmah pen i tapa na kimu kik ding bai lo ei maw. Ci ciang a, tua ngaihsutna tawh, tua ta khat bek, tadam khat bek nen kimu nawn lo ding ci pa hi kei vio ci. A neu zaw dam lo lailai hi ciang a. A neu zaw dam lo pen nang kua koih ding, kua kemsak ding niam, kei kheng nong puak lo ci mawk ei ciang a. Wei le hi zel kawikawi ci na a kipai hi na. Pasian gelna hi kei le en gel kheng e. Gel kheng e en maw tawh. Lamdangpi hi maw tawh. Malaysia tu, Malaysia pan zong Sri Kuching a tawm vei om, tua kei le Sentosa om, tua Sentosa, tua ka mazite, Pastor Phendi ci khat in, in nong piak tawh, an nong piak tawh, khat 800 bang hong pia mawk in a. Ka lai sai Malay ka tun ciang pen, ka tawldam pan e. Nidang a pen na sem in tawl mahmah in, i ngah khempeuh, i nek le, i innsap le, i sum met piak tawh bei mawk e. 1000 zong kikhawm, kitawm zo lo, Kawlgam ah. Nuam mahmah ci hang maw, 1000 zong kitawm zo, mi zong kihuh zo lo e. Malaysia pa be, sun tawh zan tawh ihmu hi mai. Ka tawldam lua. A lamdangpi maw tawh. Tua pan a US tung tawldam semsem maw tawh. Bang dan hi na. A Pasian in tong pe, a nuam zawzaw na hong puak in a, bangbang te, ko bang pen ma ta dam lo tungtawn a, kumpi huhna pen, hong luang na ka sem kei a nungta zo ding a hong koih e maw Pasian in maw tawh. A lamdangpi Kawlgam pan, Malay pan, i ta dam lo bang ci ding, la pan, amah hong vak kik zo mawk in a. Lawmte bangin na boss pa hi, i pa ngilkial sak kei hong ci mawk. I ta dam lo pen, i nong vak kik zo. A man le ka sum ngah, a ko le a nun le ngah, ken le ngah, a tapa, a gol pen, a upa ne ngah ci dan. Lamdangpi kitel zo lo maw tawh. Pasian in lawn piang lawn, puak piang puak ci dan hi. Ka gen lo a pen bel, i nuntak ding Pasian in a gelsa khat om en man na. Lungdam koh lel leng a. I nuntakna Topa bang hangin, i bangin haksa hiam cihte pawl zong om in teh. Ya, Pasian deihna khat bek om hi cih pen maw, i nuntakna sungah pen pulak nuam ing. Kei bang, keima dinmun tungah ka et ciangin, Kawlgam pan nuntakna haksa mahmah, Malaysia tung, sipu nei hi teh ci, ka sipu nong si zo lo, ka baibawm ngawp. Hih lam ka tun ciangin ka sipu pen bel cancer za bek om hi ci-in ah, hong ngaksak in, kum khat hong ngaksak in, a nem deuh khat kibawl hi ci-in, si dektak e. Kawlgam ah sipu neite bangzah bei a ka ci, ting 200 ci maw. Sipu kibawl ding ting 200. A mit bel piat, bipu pen piat lo, sipu pen a mit piat in, ting 200 bei ci. Te, tu laitak bang dawmten ting 200 hi nawn kei, ting 400 ta ci. Sipu i bawl hang, ting 200 khawng i zak ngei lo pi maw taw. Si kul lo dia ci ka. Kawlgam om lai leng si kul lo dia ci ta. Hankhuk cu a zal ding hi ta, ei pawlpawl maw. Kibawl lo lo ding hi maw. Hih lamah a mawk nang bawl mawk nge. Nge. Tua bang dan hi la, lamdangpi Pasian in pen hong angvanna, tua hih lam pan zong mawtaw bang nih vei bang accident in ah, khat vei le khat nang uh kitan, a mawk nang bawl ci bang maw taw. Na, mawtaw hawh le kisiam lo, kum 50 khit khawng teh a mangkam khawng i sin tawm, ya, i mawtaw khawng i sin tawm in ah, kikhial tutut in ah, kitawta mahmah in ah. Na haksa veve na mun tampi om a hiang. Pasian thu dong ciang van in hong kem ahi man maw taw. Topa tungah lungdam hang. Topa a hoih zaw, a hoih zaw tun zong no haksa na sakna mun zong om ding. Na pute haksa na sakna mun zong om ding. A hiang pen maw, Pasian in amah maisuan, mitsuan in kalsuan peuh leng maw, dam, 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 dam in nuntakna lamlam hamtang hi. Topa'n ompih hamtang hi. Amah mangngilh kei peuh leng Pasian in pen hong tamasak lo hi, cih pen maw kei nuntakna sungah ka phawk thu, ka theih thu hi. Tua manin ah i nuntakna sungah ken bang hanthawn nuam ka hiam cih leh, kua, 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 Pu Khual hi zong, ya, nungakte hi zong maw taw, na omna peuh ah citak ding, thuman ding, Pasian mah ci ding, nu le pa zahtak ding, tua khit ciang i dan ah i kipawlna khawngte zong thupi sa ing, kei bang thupi sa ing. Bang hiam cih leh, leitung tawm bek i nuntak maw, a hau mahmahte zong maw, tua amah nguak a hau hang maw, nuamsa tuan kei ci maw. Lawm le ngual a neih kei le maw, Monroe te khawng hau mahmah, Michael Jackson te khawng hau mahmah. A lawm le ngual nei lo ciang a, a mo le mo kisih bawl tampi om e, mi hau tampi. Amah a thanem ciang a kipatna ding a tuen lu om lo maw taw. Na sum le pai hi khin lo hi. Ki-itna maw taw, innkuan vai khawng ki-itna khawng, lawm le ngual khawng maw taw, zong thupi mahmah hi. Sum le pai hi khin lo hi ve. Tua manin ah i nuntakna sungah leitungah tu laitak bang a kithat tam mahmah in ah, ko US i kei le mun dang kei le amah le amah ngui awk a kithat tawh, zane a kithat tawh, a tamzaw pen lawm nei lo, kihopih ding nei lo, a zin phut nading om lo. Tua in ah bangbang te le social i ci zong maw taw, innkuan i ci zong maw taw, lawm le ngual i ci zong pen neih hamtang ding. Tua pen hanthawn nuam ing, bang hang hiam cih leh, a leitung pen bel siaruam le siaruam kingai ci bangmah maw taw. Ei mi khat le khat pen i kingaih ding, i kimuh ding, i kihopih ding maw taw. Ei le ei khat le khat ki-it ding, kikhual ding, i omna peuh ah mi tawh kizom ding, kihopih hamtang ding, mawhna a om long kimaisak ding, cih pen maw taw, leitung i nuntak a nuam pen hi, cih pen gen nuam hi ing ei. Genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam ei le. Lungdam ei le tuna. Tuni mi la, la hong sa ding hi maw taw. Tuna la sa ding a ci. La hong sa hen o le, tuna amah la sak ni sak ni le. Amah le i muakna in a khutbetna tawh muak ni le. Nung lamah zong khat sa ta, o, khat vei sa ta maw. Tam veipi tak sa ta in ka lungsim hong sukha mahmah. Tulaitak ka nuntakna mahmah zong maw, hih la in hong hopih mahmah cihna tawh tuni takin ah hih la, Hinna Hong Pia cih la tawh Pasian min phatna nei khawm ni maw. I vek a, a theiten zong hong sakpih un la, a thei loten zong hoihtak a hong ngaihsak un cih hong thum beh nuam lai ing ei, lungdam ei. Hinna hong pia ka Topa hong it hi. mai lai hi. Lunglai gil a khamuanna nong pia, muanna tui bang a hong luanna, ginna hong pia ka Topa aw, nang dong manna ding ka nei ngei dia. Lungngai bang ka mauna sim hi a, nang tawh om leng ka lungmuang hi. San ding om lo ka hoihna zong om lo, nang tawh om ding ka cing zo lo. Hih zong Topa na itna aw nei tawh kong it ci-in na hong sam lai. Ginna hong pia ka Topa aw, nang lo manna ding ka nei ngei dia. Lungngai hui bang ka mauna sim lei a, nang tawh om leng ka lungmuang hi. Keima lampi ka zui khempeuhte le ka lunggel le ka ngaihtuahna, Topa nang ding a cing zo ding om lo. Hih zong ci-in na hong Amen. Ginna hong pia ka Topa aw, nang lo muanna ding ka nei ngei dia. Lungngai hui bang ka mauna sim lei a, nang tawh om leng ka lungmuang hi. Ginna hong pia ka Topa aw, nang lo muanna ding ka nei ngei dia. Lungngai hui bang ka mauna sim lei a, nang tawh om leng ka lungmuang hi. Lungngai hui bang ka mauna sim lei a, nang tawh om leng ka lungmuang hi. Phatna khempeuhte a i biak a zang a ngai mimal kim le a sa gei mahmah zong Pasian in min phatna le pahtawinate tang tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei le. Amen. Lungdam ei le. Halleluiah, Topa lungdam ung, Topa nong itna nong hehpihna kicing. Zomi ki-opna international leitung bup ah Topa Sen ngam, Mali, Kawl ngam hi ka leh, US hi ka leh, a tang liai takin Topa, namdang takin Topa hi zua, pa wan khempeuh in Topa, ki-opna an cih mah bangin Topa khat le khat i theih lote kigenin, khat le khat a hoih, thu hoih, ka hoihte kigenin, nangma sua Pasian thu, leitung thu le Topa, Kawl ngam lamah haksatnate thu kigetsakin, a liam a bai le a site kipanpih in Topa, kitutpih in Topa, kilainatnate nei ci ka za man Topa, ka lungdam hi. Kei zong tua sungah tuni pan kipan a lut ka hi ta hi. Topa nangman Topa hih sungah lut theihna, a mo khangnote hi a, ko khanghamte, ko kum 60 tung ciahte zong hong sang zo ding cin ka um hi. Topa, Pu Huaite zong hong sang zo ding cin ka um a, kei zong ka panpih nuam hi. Topa lamdang takin Yomi kuam le international khangto in Topa nangman nong phungvuh ding, nong angvan ding ding, Jesu min tawh thupha pia in. Nangma khut sungah a pau-an nai lote hong, Jesu min ka khai zong a pau-an sa 15, 16 te hong a om le ciat thupha nong pia ding ding, Jesu min tawh nangma khut sungah kong ap hi Pa Pasian aw. Amen. Amen. Amen le. Lungdam ci ve.